Muli bwanja chinyamata nonse, inayo Bannon Mwale, founder wa Bannon Mwale Foundation. Ndabwera pano tikuziwiseni kuti ifeyo monga bungwe la muzi munomo tapangalenji mpikisano wa zamayeso makamaka kwa chinyamata amene ali form 3 ndi form 4. Cholinga chathu nchoti achinyamatawa akhale okonzeka mayeso aboma akamafika. Ndiye mayesowa tilembesa kuchokera masukulu osiyanasiyana, koma onsewa zapangidwira padera limodzi ndipo mpikisano zapangidwira malo amodzi. Ndiye ochita bwino mayesowa azalandira mphaso yabwino ndithu. Ndiye ndikukulimbikitsani achinyamata nonse, palibe chimene niyo mutazapereke, zonse inaye mwini wanga ndi bungwe langa ndikonza zonse zofunikira. Inuyo kwanu kungobwera ndikuzalemba mayesowo. Ndikusimiza nonse mulembesa kuti muzakhalepo pa mpikisano umenewo, kuti mphaso zimene ndakonza muzalandire nawo. Mulungu akusogolereni. Zikomo.